Ditu kitai ulih sekali agi begelumu ba tempat tu alai kitai deka muji deka nyembah Tuhan. Terima kasih ngagai Tuhan laban semua pengerai kitai ke udah diberi iya mega ke pagi tu. Menyadi dalam Kristus aram kitai sama bediri kitai deka mai lagu puji sembah. Sebedau nya kitai besampi dulu. Tuhan Allah Taala Apai ti di serega kami sekali agi Tuhan pagi tu Meri puji, meri terima kasih laban nuan Tuhan ti udah ke pagi tu Tuhan udah meri kami pengerai, pengelantang Tuhan kami ulih datai ba tempat tu deka ngemuliaka nama nuan Tuhan. Terima kasih Jesus ke tetiap iku kami ke bisi datai tu Tuhan ti tu enti sema Tuhan ema kami bisi berat ke pagi tu Tuhan nuan ngingkas ke semua te nya dalam pengidup kami apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Tuhan Jesus kitai besampi. Amen. Menyadi dalam Kristus, pagi tu kitai mai lagu Aram Meh Kitai Sama Seati. Aram meh kitai sama seati. Sama nyingkang bepegai jari. Dia kitai nemu domba Allah ti kudus ngelambang ke pengerang. Aram mih kitai arap ke Iya. Iya meh pengelepas kitai. Awak ke selalu bulih pemenang meruan belama dalam Kristus. Aram menjung puji mih Kristus. Anak ti kudus meri pengelantang ba dunya enggau disega rindu amai enggau Jesus diatu enggau belama-lama iya. Aram mih kitai sama seati. Sama nyingkang bepegai jari. Dia kitai nemu domba Allah ti kudus ngelambang ke pengarap. Aram mih kitai arap ke Iya. Iya mih pengelepas kitai. Awak ke selalu bulih pemenang meruan belama dalam Kristus. Aram maju puji mih Kristus Anak ti kudus meri pengelantang ba dunya enggau di serega rindu amai enggau Jesus diatu enggau belama-lama iya. Diatu enggau belama-lama iya. Diatu enggau belama-lama iya. Oh Tuhan, terima kasih sekali lagi Tuhan. Tuhan, Nuan mih Raja dalam pengidup kami apai. Jesus Raja enggau Tuhan kitai. Nuan endang patut nerima puji. Basa enggau kuasa. Laban nuan udah ngaga Semua iya Ketegal peneka nuan. Semua nya udah bisi lalu digaga kena ngemuliaka nama nuan. Puji meh Tuhan. Hosana. Terpuji meh Tuhan. Terpuji meh Tuhan. Jesus. Hosana. Terpuji meh Tuhan. Terpuji meh Tuhan. Jesus. Jesus Raja. Jesus Raja. Enggau Tuhan kitai. Nuan endang patut nerima puji. Basa enggau kuasa laban nuan udah ngaga semua iya ketegal peneka nuan. Semua nya udah bisi lalu digaga kena ngemuliaka nama nuan. Puji meh Tuhan. Hosana. Terpuji meh Tuhan. Terpuji meh Tuhan. Jesus. Hosana. Terpuji meh Tuhan. Terpuji meh Tuhan. Jesus. Terpuji meh Tuhan. Jesus. Terpuji meh Tuhan. Jesus. Roh Kudus, nuan bisi ba ditu. Roh Kudus, aku rindu ke nuan. Nuan mentas, nuan manah, nuan ti meransangku. Penyaupku dianjung Apaiku. Roh Kudus, Roh Kudus, nuan bisi ba ditu. Roh Kudus, aku rindu ke nuan. Nuan mentas, nuan manah, nuan ti meransangku. Penyaupku dianjung Apaiku. Ku muka hati, aku muka hati ke roh nuan Tuhan. Ku muka hati ke roh nuan Jesus. Isi meh kami, diri meh kami enggau kuasa Tuhan. Pemadu Tinggi. Roh Kudus, Nuan bisi ba ditu. Roh Kudus, aku rindu ke Nuan. Nuan mentas, Nuan manah, Nuan ti meransang ku, Penyaup ku di anjung apai ku. Ku muka ati ke Nuan Tuhan. Ku muka ati ke Nuan Jesus. Isi meh kami, diri meh kami, enggau kuasa Tuhan Pemadu Tinggi. Enggau kuasa Tuhan Pemadu Tinggi. Enggau kuasa Tuhan Pemadu Tinggi. Oh, terima kasih Jesus, Apai. Kami nemu Roh Kudus Nuan bisi enggau kami maka ke pagi tu, Apai. Roh Kudus Nuan Tuhan ngajar kami, Apai. Kuasa Nuan Tuhan ngiring kami, au meri kami penemu ke dalam, Apai. Terima kasih, Apai. Terima kasih Jesus. Terima kasih mega Tuhan sekali lagi ke pagi tu, tu Tuhan. Tiap-tiap ikut kami ke bisi datai bertempat tu Tuhan. Sekali lagi aku nyerah ngagai jari Nuan Tuhan lah ke Nuan mereka tiap-tiap ikut kami Apai. Terima kasih Tuhan, terima kasih Jesus. Dalam nama Tuhan Jesus kami bersampi. Amin. Injil Luke bagi 8 ayat 24 ngagai B ngagai 25. Tuhan enggau kita aram kita sama nyebut sampi penuci Allah Taala ti pemadu berkuasa semua ati mensia dipeda nuan semua ti dikereka mensia ditemu nuan nadai kami tahu belalai ke nuan asuh tuci peragam ati kami oleh Roh Kudus nuan ngambil ke kami tahu rindu ke nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesai ke nama nuan ti kudus oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Itu kita belamati ke sembiang pengesal ati laban Allah Taala rindu ke kita mensia. Ia meri anak tunggal ia Jesus Kristus ngidup ke kita hari dosa ia nyadi seruan kita dalam surga lalu mai kita ngagai penghidup ti meruan belama. Aram kita ngaku dosa kita dalam pengarap serta ngesal ati lalu ngau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu ngau pemaik ngau semua orang. Aram kita sama menyebut Allah Taala ti pemadu berkuasa. Apai kami ti di surga, kami udah berdosa ngelaban nuan, ngau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kerja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Amen. Diatu kitai sama nyebut sampi ke diletakka ba minggu tu. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Nuan udah ngaga serega enggau dunya lalu ngaga kami neladan gamal Nuan empu. Ajar kami ngambika kami tau ngelala bekau jari Nuan ba semua pengawa Nuan lalu meda gaya pendiau Nuan ayan ba semua nembiak Nuan, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti sama enggau Nuan enggau Roh Kudus merintah atas semua utai, diatu enggau belama iya. Amin. Diatu kitai ninga jaku Tuhan. Bacha bacha penyanggup lama ti pagi tu diambi ari Pemungkal dua, Pemungkal dua, empat ngagai semilan, 15 ngagai 25. Kebun Eden. Nya meh jalai langit enggau dunya digaga. Lebuh Tuhan ngaga langit enggau dunya, nadai utai udah tumbuh di dunya lalu nadai leka utai udah matuk, laban Tuhan Allah Taala apin ngasuh hari ujan. Lalu mensia pen apin mega bisi gawa ba tanah. Tang ai deka pansut ari dalam tanah lalu ngemasahka tanah. Udah nya Tuhan Allah Taala nempa mensia ari amau tanah lalu ngesuhka seput pengidup ke dalam lubang idung iya, lalu mensia nya idup. Udah nya Tuhan Allah Taala ngaga siti kebun di menua Eden, ti muak ke timur lalu ngengkahka orang ke udah ditempa Iya ba kebun nya. Tuhan Allah Taala ngasuh semua bansa kayu ti manah dipeda sereta manah ke pemakai tumbuh iya. Ba tengah-tengah kebun nya bisi mega sepun kayu pengidup, enggau sepun kayu ti meri penemu kena ngelala bida entara utai ti manah ari utai ti jai. Udah nya Tuhan Allah Taala ngengkahka orang nya ba kebun Eden, ngambika iya gawa dia lalu nyaga kebun nya. Ku Tuhan Allah Taala bejaku ngagai orang nya, Nuan tau makai buah ari semua kayu dalam kebun tu. Tang nuan enda tau makai buah ari kayu penemu ti tau ngasuh nuan nemu semua utai. Laban lebuh nuan makai buah nya, nuan deka mati. Udah nya Tuhan Allah Taala bejaku, Enda manah orang tu diau kediri. Aku deka ngaga siku penulung ke iya, nyadika tawing kaling iya. Tuhan Allah Taala lalu nempa ari tanah semua bansa jelu enggau semua bansa burung. Udah nya iya lalu mai sida ngagai orang nya, ngambika iya meri sida nama. Nya meh jalai sida bulih nama. Nya alai, orang nya meri nama ngagai semua bansa jelu tupi. Semua bansa burung enggau semua bansa jelu babas, tang nadai siku sida nya ditemu tauka nyadi penulung enggau kaling iya. Nya alai, Tuhan Allah Taala ngasuh orang nya tinduk jenak. Orang nya lalu tinduk. Udah nya Tuhan Allah Taala lalu ngambi siti tulang kerigai orang nya lalu nampal abi nya ngena isi. Tuhan Allah Taala lalu nempa siku indu ari tulang kerigai nya, lalu mai indu nya ngagai iya. Orang nya lalu bejaku, Tu baru sedarah segetah enggau aku saum tulang, saum isi enggau aku. Iya dikumbai indu, laban iya udah diambi ari lelaki. Nya kebuah lelaki ninggalka apai indai iya lalu begulai enggau bini iya, lalu seduai iya nyadi siku. Seduai iya sama telanjai, tang seduai iya enda malu. Tu jaku Tuhan. Bacha ari Penyanggup Baru, Epistola Pemandang bagi empat, satu ngagai 11. Besembah di serega. Udah nya aku malik lalu tepeda siti pintu tebuka di serega. Nyawa ti keterubah jaku munyi terumpit lalu bejaku enggau aku, Niki ke atas kitu. Aku deka nunjuk ke nuan utai ti enda tau enda nyadi udah lepas tu. Tekala nya Roh Kudus lalu bekuasa ba aku. Lalu aku tepeda ke siti kerusi diraja di serega, enggau siku orang duduk ba kerusi diraja nya. Orang ke duduk ba kerusi diraja nya baka batu sija enggau batu akik ke mirah. Lalu ngelingi kerusi diraja nya bisi anak raja ti bechurak baka batu semerut. Ngelingi kerusi diraja nya bisi 24 iti kerusi diraja ti bukai. Lalu duduk ba kerusi diraja nya bisi 24 iku tuai ke ngena gari burak enggau mahkota emas ba pala sida. Ari kerusi diraja nya pansut kilat enggau munyi guruk enggau luntul guntul. Lalu di mua kerusi diraja nya bisi tujuh iti sempun ti mau. Iya nya tujuh iku roh Allah Taala. Lalu di mua kerusi diraja nya bisi siti utai ti baka tasik ti digaga ari cheremin, ti baka batu kristal. Lalu ngelingi kerusi diraja nya ari sepiak-sepiak bisi empat iku utai ti idup, ti penuh laban mata ari mua enggau ari belakang. Iya ti keterubah nya baka gamal singa. Iya ti kedua nya baka gamal sapi. Iya ti ketiga baka mua mensia. Lalu iya ti keempat baka menaul ti terebai. Lalu genap iku utai ti idup nya bisi enam iti sayap. Lalu genap iku sida penuh laban mata di dalam enggau di luar. Lalu sida belagu siang malam, ko sida, Kudus, kudus, kudus meh Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti udah bisi, ti bisi diatu enggau ti deka datai. Lalu genap kali empat iku utai ti idup nya belagu, ngemuliaka sereta basa enggau beterima kasih ngagai Iya ke duduk ba kerusi diraja nya, ke idup belama-lama iya. Bala tuai ke 24 iku nya lalu nyungkulka diri di mua Iya ke duduk ba kerusi diraja nya, lalu nyembah Iya ke idup belama-lama iya. Sida ngangkatka mahkota sida di mua kerusi diraja nya lalu belagu, O Tuhan Allah Taala kami, Nuan endang patut nerima mulia, basa enggau kuasa. Laban Nuan udah ngaga semua utai, lalu ulih peneka Nuan sida ditempa lalu diberi pengidup. Tu jaku Tuhan. Aram kita sama berdiri, kita ninga baca ari Injil. Injil ti ditulis um, Saint Luke bagi 22 ngagai 25. Muliaka Kristus pengelepas kitai. Nyadi sekali iya nepan sebuah perau enggau sida murid iya lalu ku iya bejaku ngagai sida, Aram kitai ngelayangka seberai danau tu. Sida lalu bekejang. Lebuh sida belayar, Jesus tinduk. Ribut biau balai lalu mangka ba danau nya, lalu ai belabuh tama ngagai perau sida. Datai ke perau sida nyau deka karam. Sida mansang ngagai iya lalu ngerak iya enggau panjung, Pengajar, pengajar, mati kitai tu! Iya lalu dani, lalu ngerara ribut enggau gelumbang. Ribut enggau gelumbang lalu badu, lalu semua utai teduh magang. Ku iya bejaku ngagai sida, Kini ke tunga pengarap kita? Sida takut sereta balat alit ati, lalu bejaku enggau pangan diri, Sapa orang tu? Datai ke iya bejaku ngagai ribut enggau ai, lalu sida ngasika iya. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Sampi kitai. Apai kami di serega Tuhan, kami meri terima kasih tegal pemanah Nuan ti udah meri hari ti baru dalam pengidup kami sehari tu. Terima kasih mega Tuhan Nuan sekali agi ulih ngempung kami segulai sejalai Tuhan datai ba perintah Nuan deka muji ngemesaika nama Nuan baka ke pagi tu Tuhan. Tuhan sebedau kami datai ba jaku Nuan ajar kami lalu buka runding kami jaku dalam ati kami dalam pengidup kami Tuhan awakka setiap jaku Nuan nya Tuhan ulih ngangkatka nyungkakka pengarap kami Tuhan lebih mansang agi betumbuh sereta bebuah dalam Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan dalam nama Jesus kami udah besampi. Amen. Duduk. Nyadi dalam Kristus ari bacha kitai tadi aku deka ngelansa ke mimit pasal nama utai ti nyadi lebuh maya bala murid Jesus ya dibai Tuhan Jesus. Rambai jaku ti dibai aku iya nya pasal ajar pasal pengarap. Menyadi dalam Kristus enggau awak tu aku deka ngelansa mimit pasal pengarap Kristian. Nyadi sebedau nya aku deka nanya kitai nama reti pengarap. Dalam mayuh-mayuh pengarap tauka agama dalam dunya tu, Pengarap tu semina pegangan hidup. Mayuh macham pengarap ti di. Buddha, Hindu enggau mayuh macham agi pengarap bukai. Bisi mega ti megai pengarap lama chunto baka bansa kitai Iban. Agi bepegai bepanggai ba sida Keling, Bungai Nuing, Sengalang Burung enggau mayuh macham petara-petara bukai. Tang ba orang Kristian, pengarap tu ukai semina agama ti ditulis kitai dalam surat beranak tauka ba sebelah pom ti diisi kitai. Tang meh iya mai reti ti pemadu besai dalam pengidup tiap iku kitai. Ti betuai ke Kristus. Nama kebuah pia? Ba orang ti arap ke Kristus, pengarap Kristian tu mai reti kitai ngembuan kaul dua hala. Reti nya kaul dua hala. Nama kaul nya? Iya nya bejaku enggau kitai nengah Bup Kudus, ya. Tu madah ngagai orang Judah ke udah arapka iya, Enti kita bepegai ba aku, ba jaku aku, kita amat murid aku, lalu kita deka nemu pemendar, lalu pemendar deka ngelepaska kita. Nama kebuah aku munyi tu menyadi? Laban enti kitai macha Bup Kudus ari Penyanggup Lama ngagai Penyanggup Baru, dia deh kitai ulih tepeda tauka tetemuka plan Allah Taala ngagai kitai mensia. Ya, kitai ngelansa mimit. Ari belajar Bup Kudus, kitai ngelala sapa Allah Taala ti bendar. Nemu asal penatai kitai mensia, kaul mensia keterubah enggau Allah Taala ba Kebun Eden, dan nya pengelabuh mensia dalam dosa ti udah mutuska kaul enggau Allah Taala. Pengerusak mensia ketegal dosa enggau kaul mensia digaga manah pulai baru enggau Allah Taala. Nyadi, baka ni pen penyai kitai mensia ti udah ngenelihka ati Allah Taala, tang laban Iya rinduka kitai mensia, dia deh Iya ngiga jalai mai kitai pulai baru ngagai Iya. Enti dalam penyanggup lama kitai macha Iya bekereja nengah bala sida nabi, imam, enggau orang ti udah dipilih Iya. Taja pia baka ni pan Allah Taala nguji miki tauka ngaga kaul Iya enggau kitai nyadi manah pulai baru, penyai mensia enda nemu padam. Kaul nya enda ulih diseruri tang mih majak ngelekai besai agi ari sehari ke sehari, ari generasi ngagai generasi. Genselan jelu ti dienjuk ke bala imam ngagai alta enda ulih nyelamatka kitai menyadi. Enda ulih nyelamatka mensia ari dosa. Kitai sama nemu tu. Tuhan chukup luar biasa, Iya enda tepabu runding tauka temati kutu, plan dalam penyanggup lama dikamatka Iya dalam penyanggup baru. Ketegal pengerindu Iya ti besai, Iya nganjung Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, datai ke dunya ada segenda nyadi mensia. Ketegal nama? Ngambika Iya ulih mati bekayu regang nyadi genselan penyalah kitai. Angkat ba hari ti ketiga ngalahka kuasa dunya pemati, pulai ke serega, nyediaka endur ke kitai lalu deka datai baru. Nyadi hakim. Ditu pemesai kuasa pengerindu Allah Taala ngagai mensia kitai mensia enda ulih disukat ngena semua utai ba dunya tu, munyi ti disebut dalam John tiga ayat 16. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ti arap Iya ti arapka iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Nama Jesus empu endang udah mai reti ti pemadu besai ngagai semua kitai. Munyi ti dipadahka ba dalam Injil Saint Matthew satu ayat 21, Iya deka ngadaka anak lelaki siku lalu nuan deka meri iya nama Jesus, laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Pengarap Kristian tu meh siti pengarap ti alai Allah Taala ngiga mensia. Ukai mensia ti ngiga Allah Taala. Dalam John 15 ayat 16 a, ukai kita milih aku, tang aku milih kita. Nyadi kitai meda kitai meda pengarap kitai ditu iya nya very special ya. Dalam Matthew 11 ayat 28 ngagai 30, Datai ngagai aku kita ti bema berat, kita ti lelak ngema utai ti berat, lalu aku deka ngasuh kita belelak, ambi lalu san tangkun aku, lalu belajar ari aku, laban aku nelap sereta baruh ati, lalu Lalu belelak ke semengat kita laban tangkun aku mudah lalu ma aku lempung. Menyadi, nya alai menyadi anang lembau datai ngagai Jesus, orang ti arap ke iya enda lebu. Poin ti kedua menyadi iya nya ari pengarap Kristian kitai nemu kitai bulih penyelamat. Mayuh macham pengarap dalam dunya tu, nadai siti ti berani meri jaminan pengarap sida iya sida nya ulih nyediaka penyelamat ngagai bala raban ti nitihka sida. Bisi sekeda pengarap begunaka ulah ti manah nyadika jamin tama ngagai Perintah Serega. Kitai sama nemu ya pengarap dalam dunya tu. Bisi sekeda pengarap ngembuan mayuh petara-petara, ya, termasuk nyembah bala sida jelu. Tang utai tu enda nyadi ke enda nyadi ba pengarap kitai orang Kristian. John 14 ayat 6, Enggau terang aku madah ke kitai, Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu mih jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah Aku. Nama reti jalai menyadi? Kadang-kadang mayuh kitai macha ayat tu, taja pan ayat tu nyadi ayat hafalan tauka memory verse, tauka ayat ti uhh nyadi ke poin ti terubah tauka poin pertama dalam pengidup kitai tang kitai mayuh kitai enda nemu reti iya. Nama reti jalai menyadi? Kristus nya mih jalai ya. Enti kitai meda disebut dalam Isaiah 35 ayat 8, iya ke munyi tu, Jalai raya ti dikumbai Jalai Raya Ngagai Pengudus deka digaga dia. Nadai orang ke bedosa deka bejalai nengah jalai nya. Nadai orang ke beli deka nesatka orang ke niti jalai nya. Dia kitai meda jalai ngagai pengudus. Nadai pengarap bukai. Ya, taja pan sida iya mayuh doktrin, mayuh dogma-dogma pengarap ti madah ketu-ketu ngagai jalai ke serega. Tang nya lebu ngapa menyadi. Laban Jesus nyemetak Semina Iya meh jalai. Okay. Ba Hebrew semilan ayat 12 mega bisi madahka kitai, Iya tama sekali aja belama-lama iya ngagai endur ti kudus, ukai ngena darah kambin tauka darah sapi, tang ngena darah iya empu, lalu bulih pengelepas ti meruan belama-lama iya. Jalai nuju ke serega semina nengah Jesus aja. Ba Hebrew semilan ayat 12 nang sigi nyemetak iya tama sekali aja. Okay. Lalu iya mega enda ngena darah bukai, iya ngena darah iya empu nyadi ke genselan penyelamat ke kitai, nyadi awakka kitai ulih tetemu ke jalai ngagai endur ti kudus. Reti nya tadi bala menyadi, semina nengah Jesus siku aja kitai ulih datai ngagai Apai di serega. Iya mih jalai ti bendar nuju pengidup. Semina ba nama Jesus siku aja kitai bulih penyelamat enggau pengelepas. Lalu kitai mega meda Surat Kereja Rasul empat ayat 12 madahka kitai, Pengelepas semina ditemu dalam orang siku aja, laban nadai nama bukai di baruh langit ti diberi ngagai mensia ti ulih nyelamat kitai. Maya kitai enda tetemuka jalai, Allah Taala muka jalai baru ke kitai ngambika kitai enda majak begama dalam petang. Nya lebih kurang baka sida murid sia tadi nya lebuh maya sida dipangkaka kabut, dipangkaka gelumbang, nyo temati kutu kapal perau nyo ka karam nadai nemu chara bukai agi. Ya. Padahal sida ke dalam nya mayuh orang profesional pasal uhh nama nya ngemudi kapal ya, mayuh orang ti bekemahiran nyadi ngemudi kapal, orang ti berikan. Ya, tang lebuh maya penguji datai sida iya nyadi kalut. Reti ku aku nya tadi sida iya nya tadi udah enda nemu chara bukai agi. Nadai pilihan bukai. Ya. Nya menyadi enggau chara nya sida lalu ngerak Jesus. Kitai pulai baru ngagai Injil ke dibacha kitai tadi. Baka nya meh pengarap kitai orang Kristian diatu. Ya. Mayuh pengarap diatu menyadi dalam Kristun amat iya orang Kristian lama udah nyadi Kristian. Tang Kristian baka nya lebih agi enti kitai pulai ke menua. Nyau ngenti hari Krismas baru meda gereja nya dipersi ka, gereja nya ditebas rumput, gereja nya dikacha. Dia kitai meda pengidup kekristianan tauka pengarap kitai nya baka ni. Nyadi dalam Kristus, kitai deka meda ba Hebrew 10 ayat 20. Ngena jalai ti baru sereta idup tu ti udah dibuka Iya ke kitai nengah kain tirai nya, iya nya nengah tubuh Iya empu. Lebuh kitai udah enda tetemuka jalai bukai, baru kitai nya tadi bala murid iya ngangauka Jesus. Tang baka nya mega dalam pengidup kitai, lebuh maya kitai enda tetemuka jalai pemendar dia kitai, Jesus nyadi tirai nya, nengah kain tirai nya iya nya nengah tubuh iya empu. Kedua menyadi iya nya nama reti pemendar. Jesus Kristus Kristus empu endang pemendar ti udah digambar ari penyanggup lama, lalu dikamatka dalam penyanggup baru. Kitai semua sama nemu, pama utai ti udah disebut kitai pemendar, dalam pemendar nya endang nadai ngundan pemula. Nadai utai ti pesu tauka nyelepak pemendar nya. Ajar pengarap Kristian ngembuan kunchi ngagai semua utai nya. Kristus empu udah nyadika pemendar ti ukai semina ngambarka utai serega, tang mih iya empu endang datai ari serega. Hebrew semilan ayat 24 madahka kitai, Laban Kristus ukai tama ngagai endur ti kudus ti digaga jari mensia, Ti semina ngambarka utai serega, tang iya tama ngagai serega empu, lalu begari ngarika kitai ba mua Allah Taala. Dalam Jesus mega kitai Dalam Jesus mega semua semaya Allah Taala endang au magang. Dua Korin satu ayat 20. Laban dalam Iya, semua semaya Allah Taala endang au magang. Nya kebuah kitai nyebut, Amin. Ya. Dalam nama Iya dikena kitai ngemuliaka Allah Taala. Nama kebuah Jesus dikumbai orang ruti pengidup? Ah, kitai ngelansa mimit ba John enam ayat 32. Kitai ulih meda ba John enam ayat 32, Lalu mega nama kebuah Jesus dikumbai orang langkau kain ti bendar. Kitai mega tau meda ba Hebrew lapan ayat dua. Seterusnya menyadi nama reti pengidup. Semina ba Jesus siku aja kitai bulih pengidup ti meruan belama-lama iya. Nama kebuah pia Jesus meh pun pengangkat enggau pengidup ba pengidup orang ti arap sereta ngasika iya. Dalam John 11 ayat 25 ngagai 26 bisi nyebut, Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Orang ke arapka aku deka idup taja pan sida mati, lalu semua orang ke idup lalu arapka aku enda mati. Kati nuan arapka ke nya? Kelimpah ari nya, kitai mega nemu Jesus tu mih dikumbai orang ruti pengidup. Tu ulih dibacha kitai ba John enam ayat 35 enggau John enam ayat 48. Menyadi dalam Kristus. Dalam pengarap bukai, endang sigi nadai jaminan kitai ulih ke serega. Tang dalam pengarap kitai orang Kristian, kitai bulih jaminan. Nya meh kebuah dalam John 14 ayat enam aku tu mih jalai, pemendar enggau pengidup. Uji kita ngalihka ayat nya, Aku tu mih pengidup, pemendar enggau jalai. Nyadi susunan nya, tusun berurun nya enda teratur. Nyadi bisi tejanggal mimit. Nya meh kebuah Jesus meda aku tu mih jalai, aku tu mih pemendar, aku tu mih pengidup. Nyadi utai nya tersusun. Ya. Utai nya nyemetak. Ya, utai nya nadai belampung-lampung, nadai belalai-lalai. Nang direct to the point, straight to the point iya madahka kitai iya mih jalai pemendar enggau pengidup. Poin ti ke penudi menyadi sebagai orang ti arap nama tanggungjawap kitai. Ya. Pengudah kitai nemu pasal pengarap ni ti ulih meri pengidup ti meruan ngagai tiap iku kitai, nama respon kitai dikena mangku tanggungjawap tu? Kebendar iya mayuh utai ti ulih digaga kitai, tang seharitu aku semina mantai sekeda aja. Kesatu, nyikap diri. Ti kitai nyadi orang ti arap, kitai patut nyikap diri. A. Keterubah iya, iya nya macha sereta belajarka Bup Kudus ngambika pengarap kitai enda mudah dikebuka, enda dikebuka orang kiba kanan baka anak mit. Jaku Tuhan endang pemakai rohani ngagai pengidup kitai. Ngagai pengidup kitai. Dunya deka lenyau tang jaku Tuhan deka meruan belama-lama iya. Luke 21 ayat 33. Langit enggau dunya deka lenyau tang jaku aku enda lenyau. Nya patut dikembuan kitai orang ti arap nya nya macha sereta belajar. Enti kitai enda belajar menyadi baka ni kitai deka nemu. Nya kebuah bala uhh subdeacon bala father kitai nya canon kitai sida iya ngaga uhh nama nya DTP ngambika kitai nya tadi ulih belajar dalam agi. Ukai semina kitai nyadi arapka Kristian tang kitai mega deka belajarka utai ke dikarapka kitai dalam pengidup kitai. Kedua iya nya enti kitai ka nyadi orang ti arap iya nya anang kakang ati. Kitai meda 12 iku rasul sida tadi. Sida udah begulai enggau Jesus, sida udah makai enggau Jesus, tinduk enggau Jesus, tang lebuh dalam penusah nya sida iya enda arap, kakang ati, takut. Ya. Nyadi peka nya meh pengidup kitai orang Kristian diatu. Ya, kitai takut. Lebih agi baka kumbit. Ya, udah covid 19, udah nya lalu bisi delta, udah nya lalu macham ke penyakit enda nemu iya ke baru tu omicron. Ya, penyakit ti ngasuh kitai takut. Enda nemu dua tiga bulan agi lalu bisi megatron. Ya, macham. Ya, utai nya ti ngasuh kitai takut. Ti ngasuh kitai kakang. Ya. Nyadi dalam Kristus, pengakang ati mega ulih dikebuka kitai enti kitai udah nemu pemendar ba Tuhan. Badu agi ngembuan pengakang ati baka ti bisi dikembuan bala murid Jesus dalam Injil ti dibacha kitai pagi tu. Kedua, ketiga iya nya kitai besampi. Nya. Orang ti arap patut kitai besampi. Sampi tu seput pengarap ngagai tiap iku kitai. Sampi ukai semina kitai minta utai ti dipegunaka kitai ari Tuhan, tang meh iya ari besampi mega kitai belajar ninga peneka Tuhan dalam pengidup kitai. Enti kitai arap, kitai deka nerima sebarang Matthew tujuh, 17 ayat 21, Enti kita arap, kita deka nerima sebarang utai ti dipinta kita dalam sampi. Ya, anang ngetu besampi. Empat iya nya anang ngelekaka pengarap begempuru. Ti kitai deka nyadi orang ti arap, ya, anang ngelekaka pengawa begempuru. Hebrew sepuluh ayat 24 ngagai 25. Lalu aram kitai berundingka chara kitai tauka nyungkak pangan diri ngayanka pengerindu lalu ngereja pengawa ti badas, enda ngelengkaka pengawa begempuru baka sekeda orang, tang meransang pangan diri lalu bebendar agi ngereja nya laban kita meda Hari Tuhan nyau semak. Okey. Nya kitai nyikapka diri. Kedua iya, kitai meritaka Injil. Tu aja pasal pengarap kitai orang Kristian. Ya. Aram kitai sama nyaut kangau Tuhan ti dikumbai orang Amanat Agung dalam Matthew 28 ayat 19 ngagai 20. Nya alai, bejalai kita ngagai semua bangsa lalu gaga sida nyadi murid aku, maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, Lalu, ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi Aku ngagai kita, lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Iya nya nyadi iya nya meritaka Injil. Ketiga, nyadi saksi Tuhan ti idup. Kolosi dua ayat enam ngagai tujuh enda nya sambung ngagai ayat 18 a. Nyadi laban kita udah nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan kita awakka kita majak idup dalam Iya, beurat sereta mansang dalam Iya, lalu nyadi tegap dalam pengarap nitihka ajar ti udah diberi ngagai kita, lalu seruran meri terima kasih anang nejuka orang bukai Orang ngumbai kita enda chukup badas. Nyadi, tu mih enti kitai ajar pasal pengarap kitai, ya, ngambika kitai terus mansang, awakka pengarap kitai lebih teguh agi, mansang agi, lalu sereta bebuah. Dikena ka aku ngujungka jaku kunsi aku ke pagi tu menyadi dalam kitai belajarka reti ajar pasal pengarap, aku ka nyimpul tiang ngena jaku ti diambi ari Hebrew sepuluh ayat 23. Aram kitai bepegai teguh ba pengadang ti diaku kitai. Enda beguyat laban iya ke ngaga semaya nya endang tau dikarapka. Nya alai menyadi lalu jaku lalau aku ke semua kitai pagi tu, anang kakang ati enggau pemutus ti udah diambi kitai baka ke sehari tu. Lalu mega anang ngalih pengarap ke bukai ngambika kitai enda nesal dudi hari ila. Titih meh Jesus laban iya meh jalai, pemendar enggau pengidup. Besampi kitai. Apai kami di serega Tuhan, kami meri terima kasih. Terima kasih Tuhan awakka kuasa Roh Kudus Nuan ti selalu ngiring kami, ngembing kami. Megai jari kami Tuhan ngambi kami enda tepawah jalai enda tepawah singkang enda paut enda tepawah runding. Lebih agi jam ke diatu Tuhan mayuh kami ninga utai ti nyelai tang awakka kuasa Kudus nuan Tuhan selalu nunjukka jalai selalu nunjukka pemendar lalu selalu ngiring kami mai kami ngagai pengidup. Ti udah disemaya nuan, ti udah diletak nuan ngagai ora ti arap. Tuhan terima kasih ke jaku nuan. Ngambi ke jaku nuan nya tau muka runding kami, ngambi kami ulih berunding. Awakka kami berunding enda agi nyadi orang ti arap ti semina atas IC aja tauka atas maya ngisi pom tang awakka kami teruska pengarap kami Tuhan nyadi orang ti nangi orang ti taluk orang ti angkun ke jaku nuan terima kasih Tuhan dalam nama Jesus kami udah besampi amin. Aram kitai sama bediri nyebut batang pengarap kitai orang Kristian. Kami arap ka Allah Taala, Petara siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai, Lalu ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih Jesus Kristus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang, diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa lalu mati lalu dikubur. Ari ti ketiga, Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia, Iya pulai ke serega, duduk di mua ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus, Tuhan, ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai, Iya udah bejaku seruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja, ti kudus, kelika, ti bepun ari siti rasul, kami ngaku siti batisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya tu ti ka datai. Amin. Duduk dau kitai ngagai sampi pinta bisi jaku padah duit ti iti ditu. Okey. Ingat kitai lalu besampi ke enam hari bulan tiga, gerija kitai, gerija besai, bisi aum besai parish kitai iya nya AGM ba Saint Faith tu pukul enam hari bulan tiga berengkah ari pukul 11 pagi. Nya alai enam hari bulan tiga mega kitai semina bisi ba auditorium tu semina bisi siti servis aja iya nya kitai combine enggau sida orang enggau sida bahasa enggau MJI. Ok nya alai kitai besampi ke tu awakka AGM kitai mujur lalu tiap iku sida ketuai ministri deka uhh tauka meri present sida iya report utai ti aktiviti ti udah dikereja sida ba taun 2021. Ok udah nya siti agi enda bisi nadai bisi dalam bulletin tu iya nya diocese kitai bisi besampi kena 24 hari bulan dua tu iya nya hari tiga tu ila nya alai kitai sama sama saum sama sama enggau lebuh maya diocese besampi tu iya nya semua kitai diocese ba Kuching dipinta besampi sama ya. 24 ari bulan dua pukul tujuh setengah malam. Udah nya, kitai mega ditu tadi nanduka Ash Wednesday kitai dua ari bulan tiga 2022 ba gerija ba kitai ditu pukul lapan malam ya. Tanda ngengkahka musin Lent deka berengkah. Semua kitai diperansang sama datai enggau servis tu. Enti kita tau, enti kita bisi regang ti lama, taun ti lama ti suba, kita tau nepu iya dalam kutak tu ti bisi disedia ba mija depan din, lungkah sida nya laban sida iya ka geregang nya ka ditunu lalu deka di udah nya Kitai deka sembiang ke Ash Wednesday. Engkah apa nya tanda regang kitai ba kening kitai. Okey. Lalu siti agi kitai meri penyinu ati ngagai menyadi kitai Larry de Cecilia Rigis sida tu dalam bahasa ya laban udah sida sereta sida sebilik uh, atas pemati laki iya Subdeacon Lagin Rinut ti udah ninggal kena 14 hari bulan dua tu tadi. Awakka Tuhan ti meri sida pemaik enggau pengerindu meruan enggau sida iya. Lalu siti agi bup Lenten Devotional 2022 udah bisi dijual. Kita tau meli iya ba parish lalu nama kita ti udah bisi suba kita tau ngagai aku lagi udah lepas sembiang tu ya. Bisi dua tiga iku bedau ngambi sida iya. Nyadi uhh nandu baru sampul surat church ministry enggau church fund enggau ministry fund diperansang kitai sama-sama meri ngagai gerija. Okey uhh enggau tu aku nyerahka awak tu ngagai sampi pinta kitai pagi tu. Sampi kitai. Aran kitai besampi ka Klesia serta ka semua mensia dalam dunya tu. Alu meri terima kasih ka pemanah Allah Taala ka kitai. Allah Taala ti Meru Kuasa, Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ninga kami ti minta dalam pengarap. Tuhan, terima kasih ka pemanah enggau pengasih Nuan ti udah ngeringka bala kami ti ulih nurun sembiang ke gerija ka pagi tu, enggau mega bala besembiang nengah online ka pagi tu. Terima kasih ka jaku ti diberi Nuan ke kami nengah nembiak Nuan Lelida Timurti ka pagi tu. Asal pasal ajar pasal pengarap ka pagi tu. Tuhan iring sereta saup kami ngena Roh Kudus Nuan. Arapka awakka pengarap kami majak mansang dalam jalai Nuan Tuhan sereta neladanka Anak Nuan Jesus Kristus ngambika pengarap ti bisi ba kami ulih mandangka penampak Nuan bisi ba pengidup kami. Tuhan ulih pengasih Nuan dingaka sembiang kami. Keringka Right Reverend Dato Donald Jude, Bishop kami, enggau sapit iya Bishop Nelson Ugas, berika seduai penemu dalam Dalam ti datai ari kuasa Nuan. Kena ngibun enggau ngemansangka Diocese of Kuching. Kami mega besampi ke semua bala padri, deacon, subdeacon, lay leaders ba diocese, ke ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar pemendar Nuan, begulai lalu diau dalam pengindu Nuan, lalu mandangka mulia mulia kemulia Nuan di dunya. Tuhan ulih pengasih Nuan, Dinga dinga sembiang sembiang. kami. Ba Gereja Saint Faith, Tuhan berekatka wika kami, Rev. Canon Redley Sangan, Rev. Abel Lim, Rev. Canon Michael Pay, Rev. Stephen Gendang, Rev. Sika, semua subdeacon lay leaders, enggau bala semua bala ketuai ministri. Ba ministri jaku Iban, kami besampi ka Subdeacon Chundang, Subdeacon Kennedy, Subdeacon Gilbert, enggau semua bala leaders. Tuhan iring sida ngena Roh Kudus Nuan, sereta merika sida penemu ti datai ari Nuan, awakka sida suan ngembuan bisi pengasih sereta pengindu maya ngibun orang ti diibun sida. Tuhan berekat mega ka bini anak sida, awakka sida ulih lantang ngereja semua pengawa Nuan ti diungkup Nuan ke sida. Kena enam haribulan Mac tu, Gereja Saint Faith deka ngatur AGM. Tuhan, kami besampi sereta nyerahka AGM tu ngagai kuasa iring Roh Kudus Nuan. Awakka semua pejalai AGM tu mujur magang. Besampi ka pengelikun endur alai AGM tu diatur ba Benches. Minta Nuan merekatka tempat nya enggau Roh Kudus Nuan. Awakka semua kuasa pemetang enggau kuasa igi penyakit enda diau ba tempat nya. Kami besampi mega awakka mayuh bala kongregasyen ulih datai sampal enggau AGM tu. Tuhan, ka pagi tu mega kami besampi ka Praise and Worship Team ti deka ngatur workshop 2022 kena 26 hari bulan dua tu, hari enam tu ba auditorium tu. Besampi ke sereta ijrah ke partisipan ari MGI, BM, English sereta Chinese ti enggau workshop tu ngagai jari nuan Tuhan, ibun enggau beri pengelikun ka sida maya sida enggau workshop tu. Tuhan, terima kasih ke ke pengasih nuan ulih ngangau 20 iku partisipan ari MGI ti ulih enggau dikangau nuan ulih enggau workshop tu. Tuhan ulih pengasih nuan Dinga dinga ke sembiang sembiang kami. kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua tu Malaysia enggau menua semua bukai dalam pejalai pengelurus enggau pemaik. Awak kami sia tau bebasa ke pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Tuhan ba menua kami Malaysia, saup kaya di Pertuan Agong enggau sida ti megai perintah enggau semua bala kabinet ti diketuai ke Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri. Kami minta pengasih nuan meri pemintar, pengelandik, pengelurus ati enggau penemu ti datai ari nuan. Awak awakka sida ulih mujur ngurus menua kami Malaysia ti benung agi dituntung penusah pandemik COVID-19 sereta penyakit ti baru ngelekai benua di dunya ke diatu iya nya Delta enggau Omicron. Menua kami Sarawak, kami beterima kasih ke berekat nuan ke mai ke menua kami ulih diau aman enggau harmoni sereta kurang kena penuntung penusah ti berat. Kami terus besampi ke TWT kami enggau yang enggau Kepala Menteri kami Sarawak awakka seruran bisi ngembuan ati ti sinu, pengasih sereta deka ngemansangka semua bansa ti bisi ba menua kami Sarawak ti enda milih bansa enggau agama. Kami mega besampika pemerintah enggau kabinet ti baru ti diketuaika Datuk Petinggi Abang Haji Abang Haji Openg awakka bisi ngembuan ati ti penuh ba amanah, ba integriti enggau betanggungjawap nyaga pengidup rayat di Sarawak. Berika sida pengelandik, pemenemu sereta sama seati ngena ngemansangka ekonomi nengeri kami Sarawak. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga sembiang kami. Tuhan, kami besampi ke sekula ti udah dibuka secara besemuka ke taun tu. Kami besampi sereta nyerahka bala pengajar, kaki tangan sekula enggau semua bala nembiak sekula ngagai jari nuan. Berika sida pengelikun sereta iring lindung sida sida semua penyakit ti agi benung ngerekai menua kami Malaysia diatu. Tuhan ulih pengasih nuan, Dinga dinga ke sembiang sembiang kami. kami. Tuhan Allah Taala ti medu kuasa, kami beterima kasih ke berekat nuan ti udah ngurangka penyakit COVID-19 ba menua kami Malaysia ke lebih agi ba Sarawak. Ulih pengurang penyakit 19, diatu gereja udah ulih alai besembiang bebala mayuh secara fizikal tang ngena SOP diatur perintah. Kami besampi ke bala padri, ketuai gereja enggau bala staf gereja. Berika sida penemu, pengering enggau pengelandik ngambika sida ulih ngenyediaka diri ngatur semua perengka ti dikena maya gereja buka ngagai bala mayuh. Besampi mega awakka bala ulih ngenataika diri nurun sembiang hari Minggu tu ke gereja laban ngelama tu enda ulih nurun ke sembiang ketegal pandemik covid 19. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga sembiang kami. Beri berekat nuan ke semua kami, ke kami sebilik ke pangan kami, sereta ke orang ti diau semak kami, awakka tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Besampi awakka kami nyadi saksi ti lurus baka terang enggau enggau garam Jesus. Ari pemanah kaul kami dalam Roh Kudus, Roh enggau pengasih Nuan, kami ulih mandangka pengerindu Nuan ke pangan kami enggau ngagai orang bukai. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang Sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh, lebih agi ke bala ti sakit ba rumah, ba hospital enggau sebarang endur. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggal penusah, lalu beri ke sida ke mengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan, dinga Tuhan ulih pengasih Nuan, Dinga dinga ke sembiang sembiang kami. kami. Dinga ka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati. Arap Kristus, pagi tu kitai ngingatka Subdeacon Langin Rinu ti udah ninggalka dunya tu kena 14 lebih 2 tu tadi. Kitai besampi ke ruang bilik niang tu awakka awakka nuan Tuhan meri pengering sereta pengelantang ke runding enggau emosi sida maya napi penusah ti amat berat tu. Nitihka semaya nuan berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan bala maya. Tuhan, ulih pengasih Nuan, Dinga dinga ke sembiang sembiang kami. Nya alai anak ati begulai enggau Gerija Saint Faith enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ka dalam pengidup Nuan. Sama kita nyebut, Apai Apai ti ti kasih, kasih, sambut sambut sembiang sembiang kami, kami, tegal tegal Anak Anak Nuan Nuan Jesus Jesus Kristus ti Kristus ti Penebus Penebus kami. kami. Amen. Amen. Sampi ngadap kita sama sereta nyebut mega, Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan, tang Nuan Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi reti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega, awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai dudok sama makai dalam perintah Nuan. Amen. Kitai sama bediri. Menyadi kitai tu tubuh Kristus oleh Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup kitai semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Kristus. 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 Puji ka Nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunia, laban pemanah Nuan kami bisi ruti tu ti deka dienjok, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi ruti pengidup ka kami. Puji ka Nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunia, laban pemanah Nuan ke bisi ai anggur tu ti deka dienjok, ti datai ari buah pun anggur, lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke diirup kami. Kitai ngena sampi Eukarista ti kedua. Tuhan bisi ditu. Angkatka ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang ngena, endang patut kitai enggau ati ti andal semerang maya di semerang endur meri terima kasih enggau puji soh Nuan, Apai ti Kudus Raja Menua Serega, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa ti endang meruan, oleh Yesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih laban Nuan ti pun penampak enggau pengidup. Nuan udah ngaga kami nunda gamal Nuan lalu meri kami pengidup ti baru dalam Iya. Nya alai, sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan ku kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau bumi penuh ulih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat ke iya ti dalam Tuhan, Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Kitai tau duduk. Dinga ke kami, Apai ti di serega oleh Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami, lalu oleh Iya sambut piring puji kami tu, asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati diregang, Iya ngambi roti, udah Iya meri puji, Iya mechah roti nya, lalu bedua ke murid Iya, ku Iya, Sambut, pakai, tu tubuh Aku ti diberi ke kita, gaga tu kena ngingatka Aku. Baka nya mega ditemu makai, Iya ngambi mangkuk, lalu udah Iya meri puji, Iya nyuaka sida, ku Iya, Irup tu kita semua laban tu darah Aku. Darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa, gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai, Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus udah datai baru. Nya alai, Tuhan, Apai kami ti di serega, kena ngingatka Kristus ti mati sekali ba kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati, ke pemulai Iya ke serega, sereta nganti penatai Perintah Iya kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu, pengingat Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami. Sambut oleh Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami suh Nuan, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri kami pengasih enggau berekat ari serega tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti oleh Roh Nuan, lalu nyadi kaba ti idup, awakka pulai kemulia Nuan. Oleh Jesus Kristus, Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam kuasa Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi Ngagai Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa ari semua utai di bumi enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya meh mega dalam dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas ke kami ari penyai. Laban Nuan ti beperintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechahka roti tu oka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Menyadi kelam Kristus datai kitu enggau pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita, pakai enggau irup. ke pengingat iya ti mati ketegal kita, lalu sambut iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Nyadi diatu aku ka mai semua bala ke enggau kitai besembiang nengah online ti sama enggau kitai pagi tu tau nyebut sampi ti dibacha aku ba endur tu nih. Jesus ku, aku arap nuan bisi dalam sakramen pemadu kudus. Aku rindu ka nuan ari atas semua utai lalu bisi pengingin nerima nuan dalam semengat aku. Taja aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, tama meh ke dalam ati ku dalam roh, aku merap nuan laban ngasaika nuan bisi dia lalu ngempung aku sepenuh iya enggau nuan. Anang sekali-sekali ngasuh aku beserara ari nuan. Amen. Nuan endang patut nerima puji Basa enggau kuasa laban nuan udah ngaga Semua iya. Ketegal peneka nuan Semuanya udah bisi Lalu digaga kena ngemuliaka nama nuan Puji meh Tuhan Oh sana Terpuji meh Tuhan Terpuji meh Tuhan Jesus Oh sana Terpuji meh Tuhan Terpuji meh Tuhan Jesus Jesus Raja Kau Tuhan kitai Nuan endang patut nerima puji Basa enggau kuasa laban nuan udah ngaga Semua iya. Digaga nuan Semuanya udah bisi Lalu digaga kena ngemuliaka nama nuan Puji meh Tuhan Hosana Terpuji meh Tuhan Terpuji meh Tuhan Jesus Hosana Terpuji meh Tuhan Terpuji meh Tuhan Jesus Terpuji meh Tuhan Jesus Terpuji meh Tuhan Jesus. Aram kitai sama sereta macha sampi kena kitai ngejokka pemeri tu. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan kami ngenjokka nuan. Amen. Sampi udah nyambut. Tuhan ti ngaga kami. Ulih pemeri Nuan pun kayu pengidup udah diengkah ba tengah-tengah mulia Nuan di dunya tu, lalu roti pengidup diengkah ba tengah-tengah eklisia Nuan. Awakka kami ti udah ditupi ba mija Nuan di dunya tu diubah ulih mulia regang pengelepas kami, lalu ngasaika pengelantang menua ti meruan belama oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Sampi puji. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Oleh Iya kami ngenjokka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu begulai pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Pengerindu Tuhan Jesus mai kita ngagai Iya. Kuasa Tuhan Jesus ngeringka kita dalam pengawa Iya. Pengandal Tuhan Jesus ngisi ati kita lalu berekat Tuhan Allah ti Pemadu Tinggi, Apai, Anak enggau Roh Kudus diau enggau kita, meruan enggau kita pagi tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi kelam Kristus pulai meh kita enggau selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus, Amen. Ah, menyadi dalam Kristus, sebedau kitai pulai aram kitai sama berdiri sekali agi kitai deka mai lagu ah, Aku Kayuh-Kayuh. kayu perauku Ku kayu ke seberai Ngelaban ribut biau balai serta benak ti besai Tang perauku enda kala karam Laban aku mai Jesus tama ke dalam perauku Lalu ku selamat datai ke seberai Ku kayuh-kayuh perauku Ku kayuh ke seberai Ngelaban ribut biau balai serta benak ti besai Tang perauku enda kala karam Laban aku mai Jesus tama ke dalam perauku Lalu ku selamat datai ke seberai Lalu ku selamat datai ke seberai Lalu ku selamat datai ke seberai Oh Allah Ta'ala Apai sekali lagi Tuhan kami uh, nyerah ke Tuhan sekali lagi uh, servis kami tadi apai terima kasih apai kami udah ninga jaku nuan apai udah lemati ke jaku nuan apai lak ke kami Tuhan terus uh, belajar ke jaku nuan Tuhan ngambil ke uh, pengarap kami lebih lagi tegap apai awak ke kami apai nak mudah dipuput keribut Tuhan lebuh maya kami uh, uh, begulai dengan orang bukai apai. Terima kasih apai, terima kasih sekali lagi Tuhan Jesus sekali lagi. Kami nyerah ke pemulai kami di tempat tu lagi Tuhan. Uh, ngagai rumah dituju kami apai ataupun kami bisi berjalan ke bukai apai kami minta iri yang kuasa kudus Nuan ngambil kami Tuhan boleh penyelamat ke datai hari Nuan. Terima kasih ya Tuhan, terima kasih Jesus. Di dalam nama Tuhan Jesus kami bersampi. Amin.